Uparo ndo? Mi uparo Samuel. Samuel hau? Samuel wenshi hunu Komori hau? Mi uyenshi hunu Ngazidja, harimwa Moroni, Umrani ya Basha. Umrani ya Basha. Nga hunu rangu hale? Maha mine. Maha mine rangu lo Komori pvanu hau, lo Moroni? Tsidja 2018. 2018? 2018, ewa. Ewa, ndo hadja hunu Komori. Halafu rangu ngwenshi hunu, ngo fanya zo zentsi pia Moroni. Udo roha mbapvi, utsubaki hunu maha mine kudja roha? Tsiroha mbapvi, tsende iho Suède, ntsi yahangu, mimi Msuède. Oh, Msuède, voilà. Suédois. Suédois. Halafu tsika hunu maha miraru, sha baanda yapvo tsiredjei Suède, na maha yapvira tsiredjei hunu tsena. Hunu tsena. Donc, hunu ngofanyo hazi hindri hunu Moroni? Mi ufanya hazi hunu Moroni, Umrani ya Maguju, mi usomesa Shingereza. Ngasina likoli ya privé, likoli yo parwa Legoba. Legoba? Ewa, likoli yo parwa Legoba. Ewa, kweli. D'accord. Yo Moroni Basha, hau? No, Maguju. Maguju. Maguju, ewa. D'accord. Likoli ya wanaume na wanawashe pia? Nga wanaume, nga wanawashe. Wanaume, wanawashe sha mndru hazi bahe. Ewa. Ewa, ntsi watoto, mndru hazi. Ewa, wandru wahuu. Mndru wahuu, ewa. Ah, d'accord. Ewa, sha tsi watoto watiti. Tsi watoto watiti, no. Ngamsomesa uhindri? Mi usomesa Shingereza. Shingereza, wani kusomesa Shingereza wewe? Mimi, ewa. Nga mafundi wasaya, hau nda waweshe mafundi, nda waweshe, hau nda? Ngasina mafundi sintsi, ambiseye mafundi ma wazungu tsanu, mafundi wa Komori tsanu. Tsidjuwa exact, tsidjuwa sasha. D'accord. Ewa, mafundi tsi nda waweshe, nga mafundi wasaya, wasomesao. Musomesa hindri Shingereza, ngapvo na hindri tsena wandru wasomao? Shingereza bahe. Ewa, Shingereza bahe. Ewa, yo likoli utsosoma Shingereza. Donc, ya wandru wafanya uhazi, wandru hama mndru ndami, kama ndzo nisome, ngamdjo hudja nisome Shingereza, ndeliyo? Naam, karibu, kapvatsi tabu, ngaridjo usaidiye. Tsidjwandza nisome urongoa Shingereza, kwa mi kadji haku, nudjo mbapvi, sha mi kadji haku. Ndeheliyo. Kapvatsi tabu, ngasina fundi, yeye, yo parwa Darwesh. Yeye fundi mwema swafi. Sha yeye nde fundi ya niveau 0. Halafu beginner, ya wandisa, wandru ya wandisa. Yeye ngurongoa Shingereza, Shifarantsa, Shingazidja, yeye Mkomori. Halafu, eka ngodjia cours yahahe, ngodjo rongoa, ngodjo elewa. Yeye ngodjo upréparer ndro, hata niveau ndrwadji, na ndrwadji tsena. D'accord. Yo likoli ya bulwa rangu hale? Riwandisa likoli 2015. 2015? 2015. Ewa, d'accord. Yaani songo, ewa, yaani songo wewe ukahudja après wewe. Ukahudja 2018, naam. Sha likoli ibulwa rangu 2015. Naam. Mana chef yahangu ndo wandisa. Ndo wandisa. Ah, d'accord. Mdrumshe yahahe. D'accord, ewa, wandisa likoli, halafu wewe ukahudja. Halafu chef Suédois hau Mkomori chef? No, chef américain. Américain, ewa, d'accord. Chef américain, nde abuwa likoli. D'accord, halafu ukahudja, udje ufanye hazi harumwa ye likoli, halafu ngutso enshi Moroni hunu. Naam. Halafu en dehors de Moroni, ngapvo midji ya saya udjuwao hunu Komori, hau Moroni bahi? Hau hwende mbapvi harumwa midji ya saya? Mi udjuwa Ngazidja pia. Ewa, Ngazidja pia? Kado mbili tsi usungulia. Ngamina umoto. D'accord, ewa, ngana moto, urenga udo tembea. Wakati, hau kado mbili tsi usungulia Ngazidja pia. D'accord. Na ngamina wandzani harimwa mdjini zindji, Koroni ya Sima, du Sud, hau Ewa, ngana wandzani waho Nkurani ya Sima? Ewa, d'accord. Ewa. Ngapvo hama ndo Nkurani ya Sima, wandru uparwa ndo ndo. Ngamina mwandzani yo parwa Miraji, yeye nde fundi ya Shingazidja yahangu. D'accord. Halafu hapvua Koroni ya Sima. Mama hahe, nge yapvo, nge iho Nkurani ya Sima. Koroni ya Sima na wananya wahahe tsena. D'accord. Halafu ngamdjuo mama Miraji hau mama Maisara. Ewa, iho Nkurani ya Sima. Iho Koroni ya Sima. Ye, udjo mapvi Dembeni, mimi Mdembeni mimi. Ye, udjo Dembeni. Tsiparo henda kado ntsintsi. Ewa, Dembeni? Ntsi hale tsende iho Mbeni. Dembeni. Dembeni. Dembeni la, Dembeni du Sud. Dembeni du Sud, ewa. Emana haina wakati tsende iho Koroni ya Sima, ngopviro hau Dembeni. Nyambeni, hau Mohoro, ilazimu ngodjopvira. Walazimu upvira Dembeni, zo kweli. Ewa. Paha, no, Panda. Panda na Dembeni. Dembeni. Ya kweli ngudjuo ndro. Ah, mbapvi, mbapvi. Mi wantsa Ngazidja, halafu mi utembeya haina wakati. Ewa, haina wakati una nafasi uruha utembeya. Naam, mi wantsa ma mlima. Mi mlimani. Halafu, ewa, uho ya hula, nde hone milima ya hula, midji hula, hula dju hula, hau? Ah, ewa. Halafu eka ngamina wakati yo weekend, ngamdjo heya mlima. Yo, utsorenge moto uroha, wende utembeya, wende hone milima yi. Ah, ewa. Ama Ivembeni, udjisa swafi. Ivembeni? D'accord. Ndjo paro nda iho mimi raka. Ah, ndeheli yo. Ah, ilazimu nende nawe. Ewa. Au djima dju, Hamahame, udjisa swafi tsena. Ho udji waka hwenda iho wewe. D'accord. Halafu nitsono namba wakati, urenge moto uroha nde hutembeya. Naam, ewa. Ewa, hutsonda Hawedje. Hawedje, Hamidje, Hamidje. Hawedje. D'accord. Hamidje. Mi wantsa heya mlima na renga wakati wadzima Mwenyezi Mungu mbapvi. D'accord. Dami na Mwenyezi Mungu ngamdjo rongowa, ewa, na Mwenyezi Mungu. Mi wantsa Mwenyezi Mungu. So, ewa, wantsa Mwenyezi Mungu. Swafi. D'accord. Ewa, halafu wenda husomo, ana religion chrétienne ou? Mimi chrétien. Chrétien, d'accord. Halafu haina wakati ampara Mwenyezi Mungu hanipara, hasibabu le Bible hau mdungano ya hatru. Ewa, halafu wenda honda uhenda kantsi ho, umédite mbapvi, usome mbapvi. Kweli, kweli. Donc, ouais, c'est important. C'est important, donc important, wende mndru enda tsanganyikane na Mwenyezi Mungu ya, kweli, ya hadisi mbapvi na izo. Emana amsaho fanya de namna Mwenyezi Mungu ngosaho ritsifanya. D'accord. Fanya. Amsaho ishiya ndro na mi wantsa Mwenyezi Mungu. Amdjuwe ye wantsa dami tsena. Na dawe tsena. Sisi ridjulana djana, rionana djana hunu l'hôtel. Nde radjulana, ikondo nambiwa ka, tsikadjulana tsi hunu djana, tsi sheli urongowa, tsi djibiwa, eli urongowa shi Ngazidja. Samba ikondo fanya mna video wa unise, kanga wandru pvanu wasoma, wasomisao. Déjà wandru wadjuwa kanga pvanu ngosomiso Shingereza. Eshele kanga pvanu wasome, wadje wahuone, wadje wasomise, halafu Shingereza. Halafu likoli mndru lipva.